Húnara hoñsara ham. Añárar uggúa activist-e mocuwara dedde. ARU reform online ma beci ugly ói zargói de dahá zar. Assalamu alaikum. E video iín banaidde, honikka yó hono thiañ diyé de banaidde no, ar honikka yó hono hoiyé de banaidde no, ar honikka yó hono añárare background ottu support goré de tola gorí banaidde no. Sirif only banaidde en hoilé nizor somazor hoñsara saf goríbolla addo, ar nizor future aiyédde generation olla goríyore banaidde video iín. Ar añár ekkán as a youth hísafe responsibility hísafe banaidde. Sirif responsibility yián añár ekzonor bori no, onoro, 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 bekkúnor responsibility. Etolla goríyore mor báiyain ókkol, bekkún aiyó, añárar e cóñço cóñço abas iínore bekkúne miliyore ki gorí, bodda goríyore nizor somazor hoñsarare saf gorí. Mor báiyain ókkol, ekkán hotá monot raikkó, bairor hoñsara saf goríbar agottú góror bútoror hoñsarare saf gorón gán zoruri. Añárar uggúa activist-e mocuwara dedde. ARU reform online ma beci ugly ói zargói de dahá zar. Añárar activist bái báiye hoódde social media mare Rohingya youth-e soladde reform ARU campaign ibá bore beci nacúndor rasta. Húnara hoñsara ham. Ar beci hoñsara gorír bore, ar yiánor zoriya bore koumor bore bodnamir bore bodnami ói zargói. International level or mare bore Rohingyar nam aró hóraf ói zargói. Aró hoódde ducmonore bol dofan ói zargói de hína ba. Añára bore ducmon ókkolore sáñt dir fon ói zargói. Te mor báiyain, endilla hoódde en hoilé, e duniyar ze honó kunar mare, ze honó uggúa leader or ulta, ze honó uggúa leader e gollot gorédde yiánor ulta zodi ore abas tulédde en hoilé, hashtag run gorédde en hoilé, campaign gorédde en hoilé, protest gorédde en hoilé, ítara yó ki nizor leader or, nizor koumor, nizor decor namore hóraf goríbolla buli tulédde, yián onora añáttu aró behétor buzó, behétor zano. Ar mor báiyain ókkol, e manúic ibá yó ódde ARU r bútoror uggúa manúic. Etolla goríyore, endilla goríyore, añárar abasore dabaibálla goríyore, nicam goraibálla goríyore hoódde hotá iínore. Ar hotágin fúniyore endilla feel óiye de ki, hekarotor niyote sar fon, hínsa gorór fon, añára ki gura fuain? Aró kessú mocuwara dedde. Uggúa delegation bano. Añára youth ókkole bore uggúa delegation baniyore, uggúa team baniyore, ARU r member loiyore contribute goríyore ham goríbolla goríyore. Hotágan macállah beci cúndor, kintu dilor mare kút asé, dil saf no. Kiyólla en hoilé mor báiyain ókkol, yar age yó beci añárar activist báiyain ókkole ARU loiyore endilla goliyore, miliyore, contribute goríyore ham goríbolla goríyore kucíc goijjíl. Kintu ítarare honó ekkán rasta no de, honó ekkán mouka no de. Aró endilla añárar youth ókkole yó kucíc goijjíl. Even honikka zodi ér bútore goille den hoilé yó, honikka zodi ekkán bála mocuwara den hoilé yó, ham yiánore goittó no de, aró bolke insult goríyore, hínsa goríyore, ulta sida sual goríyore íbare nelai diyé entu. Mor báiyain ókkol, ziín ARU r member ókkol ehón asé, iín bekkún óilde ARU r zibá ehón DJ asé, ibáre yó support goré de. Ér bútore kessú báiyain zodi support no goré de endilla tákile yó, íba hotá hoói no farer, íba mati no farer. Kiyólla en hoilé zibá uggúa cata rule of law banai raikké íbar zoriya. Etolla goríyore mor báiyain ókkol, añára bekkúnottú abas tulón gán beca beci zoruri. Mor báiyain ókkol, yián onoró hók, onoró hók, añáro hók, bekkúnor hók de ki abas tulón gán. Etolla goríyore mor báiyain ókkol, cómoi yiánor mare nicam mari no tákiyon. Ze zentú fare entú nizor abasore ki goró, uthón, tulón, hoón, sual gorón. Ze cómazor mare sual goré no táke, e cómaz yián nicam mari zagói, zeto eto ki ói zagói, nisor tokkar mare fori zagói. Etolla goríyore sual goróya uthón, sual gorón ítarattú. Ítara ki achieve goijjé de, ki goijjé de etodin fán añárálla goríyore, iín bekkúnor ekkán ekkán sual gorón, daháito hoón añáráre ítarar ham, ítarar achievement daháibolla hoón. Ar ekkán note goríbar hotá. Buzíte buzíte golat do fari bóle, lekin kessú changes aní no fari. Yar age yó bore beci activist ókkole ARU re reform goríbolla goríyore, bodolibolla goríyore gola fári félaiye cillati cillati, kintu ARU re bodoli no fare. Te mor báiyain ókkol, e hotá yián loiyore ki borai goré de hotá? Yián ki kamiyabi de ítarar? Añárar ziín dai dhoóñr activist murubbi hozorot ókkol asón, onoráre ekkán request, onorá yó pressure don ARU re reform goríbolla goríyore, onorá youth ore sáat don. Onorá sáat no don hoilé añárálla goríyore ham yián muckil óit fare. Añára óilam de izzoitta koum, añára izzoitta bácare estemal goríyum de. Ar e video ibá mare honíkkare attack goríbolla gorí hoiyóre video ibá banaiyí de no. Ar ze activist bái uar hotá hoiyí, activist bái ibá óilde añáttu aró umoror mare yó dhoóñr, en elómor mare yó dhoóñr, hár etebare añáttu aró barik. Aññí ibáttu aijjó sual gorí fari de ettór noó, kintu tobocíyo sual goijjí mani óilde kessú cíkibolla goríyore. Etolla gorí onor dilor mare zodi hoctho laiggé den hoilé añár hotáttu, please one añáre maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.